Hello, loite ho, nadam jing u hinam? Tuni hin American horror movie 2025 kuma kirelease The Monkey kiti chu ana sei kit tau hite. Hiche film a kichepna monkey doll in a drum chu ahin suhging phat le ipi ti ji em ti ho chu eihon jong ihin het ding u ahi. A film kipat a chun 1999 kum chu ahin, Captain Petey Shelburne kitipa hin monkey toy kiti chu thil lui ho kijohna mun khat a chun ahin choi in ahung tai. Hiche monkey toy kichepna chu Petey Shelburne hin achate kichepna dinga ana choh ahin, kichepna chun achate asuhgenthei a, boina atoh phat uva chu amapa hin akijohna mama a hung lethah ding ti hi ahi. Hiche a dukan a ana um pan hilai muna thil kichoh ho akinungthah thei poi ahin titan ahile, chupet tah chun monkey toy in a drum chu ahin suging tai. Hiche monkey toy kichepna in a drum suhging ahin ngah ngah a chun hilai muna um Harpoon kiti thalpi chang tobang chu ahung lengin dukan a umpa chu ana khatan ahi. Aumdan chu monkey toy hin a drum chu ahin suhging ahile avel a um hon ipi ham khat atoh ding u ahi ti chu hetthei in ana um tai. Chujouva Petey Shelburne in monkey toy kichepna chu hallhah ding atia meiya ahal chu ahung kimu in, film akipatna scene chu ana kichai tan ahi. Aban scene a chun Hal kiti pasal chapang khat le apenkoppi alim kibang chet Bill kitipa chu ahung kimu lhonin, amani uchan gal a pangin anu hon Lois lam chu ana ve lhon tai. Lois agalam akichai jouva chun achate ni koma, napan biri themkhat kichoh ange tin ana potdoh in, in a ahung kinungle tapoi. Hiti ahi jeh chun nikhat le napa thil jouse hi nangni a hung hi ding ahi. Chujouvin amaho jong in ahung kile tauve. Phat atamjon Bill in Hal chu ana engbol jin ana phoh ji tan ahile, Hal chu alunghang lheh jin, Bill chu tha ding lung jong ana gel ji tan ahi. Amani uchan apa thil koi ho avet lhon na a chun monkey toy kiti kichepna chu amu lhon tan. Hal khut a konin Bill chun ana kilah in, monkey toy kichepna nunga chabi tobang um chu ahe in ana kichem tai. Hiche a chun kichepna chu ahung chat lele in drum vang chu ana suging poi. Chujouva chun amani vesui le akisinpi babysitter Annie kitinu toh chun amaho thum hi restaurant khat a agache tauve. In a adalhah u monkey toy kichepna agari nunglang uva ana um Hal kiti chapang pan ahung mudoh a chun ati aja in kidang asah lheh jeng tan ahi. Abana amaho thum in restaurant sunga neh ding anga laitah uva chun, gari sunga um monkey toy kichepna in a drum chu ahin suhging a ahin ngah ngah a chun, nehthei sempan ahet man lou kah in achem alepnan, Annie kitinu lol chu ana vat tan tai. Hitia monkey toy kichepna nunga chabi um chu ihe ahile, avel a um hon thina ahilouleh ipi ham khat atoh ding u ahi. Hiche jouva Hal kiti pasal chapang pa school a agachena a chun a school uva kai numei chapang hon, napan nadalhahna jeh chu nang chapang tobanga nakiphin phin a, nakaka jiji ahi tin ana sei tauve. Hal te insunga amapa umchan ho le thil umdan ho jouse a upa Bill in a school uva kai numei chapang ho ana seipeh jeh chun thil umdan ho jouse ana he tauvin ahi. Chubou hilou, numei chapang hon atoh a kichen ana suhlhah sah uva Hal hahpen puma in ahung kile a chun, a upa Bill chunga alunghang lheh jeng tai. Hiche a lungdon umtah khat chu ahile, monkey toy kichepna chu Hal a room sunga ana um tan, amapa jong alung adon a, anu koi hinte atia anu agadoh a chun, anu in kichepna chu kei koi ahipoi tin ahin sei tai. Hiche hoa kon chun babysitter Annie athi dan ho, hiche monkey toy kichepna hin abol hinte tin Hal chun ginmona ana nei tan ahi. Chujouva Hal in hiche kichepna toh akihou tobanga aum laitah lhon a chun a upa Bill room sunga hung lut in, kichepna toh chun kicheng lhon kom in tin ahung tot chavei kit tai. Ajing nikhoa Hal in monkey toy kichepna school a akipoh a chun a classmate ho jousen ana hedoh tauve. Hiche a chun a classmate dang hon jong a upa Bill thusei tobang thuphalou thilphalou tampi ana sei uvin, Hal chu ana tot chavei kit tauvin ahi. Monkey toy kichepna chungchang ho a upa Bill in classmate dang ho koma ana sei jeh a chu amaho loi in jong ana het kit dan u ahitai. Chukit jongle break a chun Hal a classmate hon mot ho tampi ahin choi uvin, Hal chu ana lhaidan tauvin ahile, amapa jong lunghang tah in inlanga chun ahung kile tan ahi. Monkey toy kichepna alupna chunga atou Hel in amu a chun lunghang tah in ahung naiyin, kachunga thilsoh ho jouse hi hiche insunga cheng ka upa Bill thilbol ahi e, ama thi ding kadei valval jenge atin, Monkey toy kichepna nunga chabi tobang chu ahe in ahile, chomkhat jouvin Monkey toy kichepna chun drum chu ahin suging tai. Hel in a upa Bill thi ding ahitai tia agel laitah chun anu Louise tahsa chunga tijat umtah in thisan ahung longin anu joh chu ana thitan ahi. Louise melsetah a athi achapa Bill in amu jeh a chun alungthim akehlha jeng tan, anu athi jouva chun Bill angol tobanga chun ana umtai. Alangkhat a Monkey toy kichepna in anu hon atha ahi ti chu Hel in ana he in, Bill in vang ana hepoi. Achuti jeh in Hel alunghangin Monkey toy kichepna chu chema abang banga chun ana sat tan ahi. Lungdon umtah khat chu Hel in kichepna abang banga chema asatna a chun athi tampi kichepna a kona chun ahung long tan. Chujouva chun dustbin a ana lehlut tai. Hiche a kona chun thil phalou hung lhung jouse, kichepna Monkey toy a konin hung um taponte tin Hel chun ana gel tan ahi. Bill teni ucha anu le apa aum lhon lou phat chun ani le agang Ida le Chip chun kivah ding ati lhonin, Bill teni ucha chu Costco kiti muna a in uva chun ani le agangin ahin pui lhon tai. Bill teni ucha Costco town anite ina aum lhonna a chun insunga Monkey toy kichepna aum chu ahin mudoh lhon tan ahi. Bill in Monkey toy amu a chun anaopa Hel koma ipi dinga hiche kichepna nahin choi ham tin adong tan ahile anaopan ahin donbut in, hiche kichepna abang banga kasatna dustbin a kalemang ahitai, hijeh a chu hilai muna kichepna hi ken kahin choi ahipoi tin Hel chun ana sei tan ahi. Avelin Hel in a upa Bill koma, hiche Monkey toy kichepna hi kichepna phalou tah ahi, mi jong atha thei ahi tia asei Bill in ajah a chun, eini vesui babysitter Anna jong chu hiche Monkey toy tha ham tin adong tan ahile, anaopa Hel in jong himai thei ahi tin ahin donbut tai. Avelin Bill in anaopa koma, hiche Monkey toy kichepna nunga chabi tobang um hi, henun akichepna a apei a kona chu thi himai thei ahi atin, chijeh a chun ken jong khatvei try kabol nome ahin ti tai. Hitia a upan ahin sei a chun Hel in boina ahilouleh thina ito mai thei u ahi tia akham vang a chun, a upan kichepna nunga um chabi tobang chu ana pei thotho tan ahi. Anaopa thusei angailou jeh in agangpau gamlenga ache a imutna mun a chun sa tampin ana chonlih tauvin, sa hon achot nauva kona chun agangpa tahsa chu ana dih in tomato sauce toh akilou tai. Hiche thilsoh jouva chun amani uchan Monkey toy kichepna chu thih box khat a akhum lhonin chen ho ana kildan lhon tan, koimacha hetsah louva sel ding ati lhon jeh a chun goha sunga ana lehlut lhon tai. Hitia abol lhon jouva chun chomkhatpi melsetah a mithi ho ana um tapoi. Hitia chomkhatpi athip vang a chun kum 25 jouvin Monkey toy kichepna jeh a chun Costco kiti muna um mi themkhat chu ahung thi tan. Aninu hon Ida jong lungdon umtah lampang a chun ahinkho ana bei tan ahi. Hiche a chun Hel jong ana khanglen in thil kijohna khat a na ana tong tai. Chukit jongle ji le cha anei in ahivang a chun ajinu toh ana kikhen tan. Achapa chu ama umna a kona mun gamla tah khat a chun ana umsah kit tan ahi. Hitia aji acha ana bolna jeh chu ahile, Monkey toy kichepna jeh a thil phalou achung uva hung lhung kha dem ti kichatna anei jeh a ahi. Hel in achapa kum khat a khatvei akimupi ji jeh in manager pa koma achapa kimupi dingin asei tan ahile, alangkhat a akikhenpi ajinu jipa thah Ted kitipa koma chun Hel achapa chu ana um tai. Achapa umna in Hel ahung lhun a chun akikhenpi ajinu le ajipa thah Ted kitipan Hel achapa chu ahinkho lhon a kivah ding ana ti lhon tan. Hiche a chun Hel achapa room sunga chun ahung lut tan ahi. Akikhenpi ajinu tenin achapa Patty kivah ding ati lhon phat chun aumbomna lhon dingin hapta khat ana pe lhon tan, chujoule nakimupi theilou ding ahitai tin ana sei lhon tan ahi. Alangkhat a Hel aninu athi phat in a insunga um thil ho jouse joh dingin pam langa ahin domdoh tauve. Monkey toh akichepna chu Ricky kiti pasal khat in amu a chun, aumna kihetalou kiholmo, apa lim toh kilou ana sah jeh in ana dei lheh jeng tan, Monkey toh akichepna chu ana kilah tai. Chujouva Ricky in Monkey toy chu a in lang uva ahin kipoh in ana koi tan. Hitia abolna jeh chu ahileh, amapa hin amel jong amu lou lai koiham khat koma Monkey toy chu joh ding ti hi ahi. Jana hotel khat na Helen achapa Patty toh imut ding ati kon hun a chun achapan apa koma, Penpi, ucha ijat nahiuvem, tin adong tan ahileh, apan khatcha kanei poi, tin achapa chu ahin donbut tai. Chujouva amani pacha a imut hon jan kim a chun Hel chu koiham khat in phone ahin bol tan. Amapan jong phone hin bol chu koiham tia alah a akihoupi a chun, apenkoppi Bill kitipa chu ana hitai. Hel in a upa Bill koma, akimuto hun nalou kum 10 val ahitai, ka number hoiya nakilah ham, tin adong tan ahileh, Bill in police ho koma kakilah ahi ati tan. Chukit jongleh ininu hun jong lungdon umtah lampang in athitai tia ahin sei jouva chun, ipi thu le la uma phone nahin bol ham, tin Hel in a upa Bill chu ana dong kit tai. Avelin Bill in anaopa koma chun, ininu hun in a gachen lang, Monkey toy kichepna chu um nalai am gave in, phatea a in in ivetsui louva ahileh, avela um hon gentheina ahilouleh thina ito dingu ahi. Achuti louva ahileh nachapa Patty in jong boina ahin to thei ahi, atin, hiche asei jouva chun phone chu ana koi tai. Chupet tah chun inchung langa konin AC khat ahung kile lhan, light current chi agui ho chu swimming pool khat a ana lut tan ahi. Alangkhat a numei khat in swimming pool a kije ding atia akichap lutna chun light current alutna ahat val jeh a chun atahsa ana tal deh in, melsetah chun ahinkho ana bei tan ahi. Hiti ahi phat chun Hel in achapa Patty athoudoh in, hiche hotel chu dalhan hotel chomkhat ana jon lhon tai. Hiche hotel a a imut lhon Hel amang a chun aneo laiya anu toh ana umbom lai chu ana mutan ahi. Amang a chun anu Lois in kichat umtah mel in, nakoma um ho that kigo hih in tia ahin sei ajeh chun amapa jong ahung kinkhang tan. Anu thusei ho a kona chun Hel in achapa Patty chunga thil phalou ho ahung lhung kha dem tin, kichatna le lunggimnan alo dim jing tai. Ajing nikhon Monkey toy kichepna hol dinga chun Hel in achapa Patty ahin kipuiyin, aninu Ida in a chun ahung lhon tan ahileh, hilai mun a chun real estate agent Barbara kitinu toh chun ana kisuto tauve. Barbara in Hel chu insunga ahin puilut in akoma, Ida athi jouva kipat a chun, hilai in mun vela um mi atamjo kichat umtah le tijat umtah lampang in abanbana athi uve tin ana seipeh tai. Patty jong insung langa ahung lutna a kona chun, apa Hel in apenkoppi khat anei e ti chu ana hetan. Alangkhat langa chun Barbara in Hel chu insung langa ahin puiyin, room ho chu abanbana ana vetsah tan ahi. Hichea room khat kot kikil agato khah lhon a chun Barbara in chabi aladoh in ahung doh lhon tan ahileh, double barrel meithal khat akikoina a kona chun ahung kile lhan, amama ana kimeh in, meichang hung leng chun Barbara akhan atal deh jing tan, hitichun amanu hinkho melsetah le nasatah chun ana bei tan ahi. Hiche thilsoh apehpeh na chun police ho hilai mun a chun ahung tauve. Hel in jong thilsoh atahtah ho chu police ho koma ana seiyin, chujouva chun Monkey toy kichepna chu um am tin amapan jong insung ho chu ana hol kit tai. Chupetna room sunga um telephone chu ahung gingin, Hel in jong alatan ahileh phone hin bol chu apenkoppi Bill kitipa ahi ti chu ahetan. Bill in anaopa o ajah a chun, tuchan geiya nangin tosetna natoh lou lai ham tin ahin dong tai. Hel in a upa koma Monkey toy kichepna ijat vei ham khat kahol lele vangin kamu tapoi tia amani ucha akihoulimna huna kona chun, Hel in a upa Bill anite achenna Casco town a aume ti chu ahin hetan. Hichea chun a upa koma, hiche town sunga hi nachen ham tin ana dong tai. Hichea a upan phone ahin tha a chun, Hel in a upa Bill chu ahin gingmo pan tan. Casco town sunga thilsoh kidangdang ho um chu, a upa Bill in Monkey toy kichepna anung langa chabi tobang ana heh jeh a chu ana soh dan ahitai. Abansena chun Hel in apenkoppi a upa Bill lim le mel chu ahung kimutan ahi. Hichea anaopan ama thana dinga Monkey toy kichepna ana manchah jong chu ana hetan. Bolkhel khat ana um jeh a chu anu hinkho ana beikha ahitai. Hiche ho ahin hetdoh jeh a chu anaopa toh monkey toy kichepna guha sunga ana lelut lhon chu ahol dinga amapa ana kumlha kit ahi. Bill in monkey toy kichepna ahung holna a chun anung langa chabi tobang pa bou chu ana mutan, amapan jong hiche chu ahin kilah in, abana chun Bill in monkey toy kichepna chu holdoh teitei ding atin, amapan jong kichepna chu ana hol pan tai. Monkey toy holdoh teitei ding atia thil ijat ham khat agona abol vang a chun ana mu tapon. Ni ijat ham khat jou a chun Casco town sunga um Ricky kitipa khutna kona chun monkey toy kichepna chu Bill in ana lemu tan ahi. Hiche jou chun anaopan anu ana tha jeh a anaopa hel chunga phulah ding atin angonga aki-o chabi tobang chu monkey toy kichepna nunga chun ahenglut in apeitan ahile, anaopa hel thilouvin Casco town sunga um milham ho atamjo abanbanin nasatah a chun ana thi tauve. Avela Bill in anaopa hel tha ding atia monkey toy kichepna amanchah kit a chun anaopa khelin ana tohna a manager pa joh chu ana thi tai. Phat chomkhat jouvin Ricky in Bill ana peh monkey toy kichepna chu apa lim toh kilou ana sah jeh in amapa akinunglah in ahung tan ahile, Bill in ahin donbut in, kei khutna konin hiche kichepna vang hi kinunglah thei tapon nate tin ana nom tapoi. Achuti phat in Ricky lunghang puma chun inlang ana kile tan. Amapan jong police form khat ahin kivon in, hel le achapa umna hotel mun a chun meithal khat ahin kichoi in amani pacha chu ana man lhon tai. Chukit jongle hel chu meithal a adoi in Bill kitipa umna lang in a chun ahung tauve. Bill kitipa in ahung lhun uva chun Ricky in Patty koma, insunga hon galut in lang monkey toy kichepna ho galadoh in, achuti louva ahile napa hi katha ding ahi tin ana sei tai. Patty insunga ahung lutna a chun uicha ho ache le avale na dinga kot neo kisem a chun ana lut tan. Insung ahung lutna a chun thina thei thang ijat ham khat akikam vangin vangphatcha khat na chun Patty ana huidoh tai. Abana chun Bill in anaopa hel thana dinga monkey toy kichepna toh ana kihoulim chu Patty in ahung mudoh tan ahile, Bill in Patty koma chun, monkey toy kichepna nunga um chabi tobang hi he in tin asei tan ahile Patty in, hiche ihe ahile ipi ti ding ham tin Bill chu ana dong kit tai. Bill in adonbut in chabi tobang chu pei popo le chun ipi ti ham nahet ding ahi atin, hitia aseina jeh chu ahile, monkey toy kichepna nunga chabi tobang um apei ji ho chu imacha ti ji lou ahi. Hichea kona ihet theiu chu ahile, Bill in anu thatpa anaopa hel chunga phulah ding ti hi ahin, achapa Patty chunga vang thil phalou ho alhun ding Bill in jong ana deipoi. Chomkhat jouva Patty in chabi tobang ahin he a, monkey toy kichepna in drum ahin suhgin angah ngah a chun, pam langa khui tampi ho chu Ricky kam sunga alenglut in Ricky chu melsetah in ahinkho ana bei tai. Chujouva hel gari chunga chun ahung kumlhan insunga chun lut ding atin, ahung peng tan ahile, apen gin Bill in ajah phat chun anaopa hel tha ding ati jeh in, achapa Patty koma monkey toy kichepna nunga chabi tobang chu hekit dingin ana sei tai. Patty anop lou phat na chun monkey toy kichepna chu Bill in ana lahpeh in, hel kitipa hu that in atin anung langa chabi um tobang helouva chun, namphu a drum chu suging dingin monkey toy kichepna koma chun asei tan ahile, amapa jong ana lhun, chomkhat jouva chun tila tobang louvin monkey toy kichepna chun drum chu gangchal chal in ahin suging tan ahi. Hiche jeh a chun a town sung uva tosetna ho atoh uvin, in ho mei in ahin kan thil jat jat ahin toh tauve. Hiche kichepnan drum asuhging dungjuia chun aeroplane a konin mi khat khat na chun insunga chun ahung khilut tauvin. Hitia Bill kichatah le lunggim tah a aum laitah a chun hel insunga chun ahung lut tan ahi. Hel in a upa koma chun, kichepna hin akhut adom nalaiyin drum hi ahin suhging kit ding ahi atin, a upa kom langa chun akikhen naiyin Bill koma chun hiti hin asei tai. Nang lunggel chu ahile kei tha ding ti hi ahin, ahivanga nathilbol hi kachapa Patty chung le town sunga um ho milham ho chunga tosetna tampi lhung thei ahi. Hel in ipi dinga neitha got ham tin adong tan ahile, Bill in ahin donbut in, nangin kanu natha ahin chukit jongle kaneo laiya kei tha ding lung nana got jong abona kahet ahitai. Hel in adonbut kit in, nanu athi chu ken jong na kasah e, ajeh chu kei a dinga jong kanu ahi. Hiche thilsoh ho chu bolkhel jeh a soh ahi atin, amani ucha akihoulimna hun a kona chun, akikah hun a chamna aumin, kithetona ti ho jong akikah hun a ana um tapoi. Hichun a upa koma helin hilai mun dalha taute tia ahin sei jou chetna chun, Monkey doll kichepna in akhut adop chu ahin koilhan drum chu asuging tan ahile ahetman lou kah uvin, cannon ball bom khat chu ahung kikap in, Bill alu chu ana khan melsetah chun ahinkho ana beitai. Hitia hi Monkey doll kichepna in drum ho ahin suhging tengle, avela um hon tosetna ahilouleh thina ana to jiu ahi. Ajing jingkah a helin achapa toh Casco town dalhah ding atiuva, Monkey doll kichepna jong gari nunga ahin tousah uva, town sung ahin jot nauva chun, in ho meiyin akah a sedeh duh chu amani pachan jong ana mu lhon tan ahi. Abana amani pachan traffic light umna ahin phah lhon a chun, sakol chung khat a thilha tobang khat ahung touvin amani masanga chun ana che tan, aumdan chu, inset inkah ahilouleh thilsoh kidang aum phat le, hiche thilha tobang chun ahin jotpa ji ahi. Hiche hin ihetsah nom kit khat na chu ahile, Casco town sunga tosetna hi kimoh chai naiponte. Chujouva amani pachan hiche town dalhah ding ati lhon a traffic light aga khokal lhon chomkhat jouva chun, school chapang ho touna bus khat ol ol a chun ahung kitol phei tan ahi. School bus window a kona chun school chapang atamjo adahdoh uvin ana peng lele tauvin ahile, hiche pettah chun langkhat a konin truck khat chu ahungin, window a kona dahdoh school chapang ho alu u jouse chu truck in ana hihlhah peh tai. Tunia American horror movie 2025 kum a kirelease The Monkey kiti thusim iseinau chu hichan hin akichai tai. Isei sung uva, seikhel, seival, seilhinglel aum ahile, ana kihethem to, ana kingaidam to cheh u hitin. Hitiho tobang thusim ingainom uva ahile, subscribe bol lou lai hon subscribe ana bol u hitin, like, share, comment jong ana bol cheh u hite. Thusim hung ki upload ho, ni nga ni gup alhin tengle hype bol ding jong ana heipang pou hite. Abana thusim ngaitah toh ikimuto masang uvin ana damsel sel u hitin. Hiche thusim hi jingkah nangai ahile jingkah pha, sun a nangai ahile sun pha, jan a nangai ahile mang pha.